Chyeju ba sai, dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hte anhte jawm n-gun la lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw anhte Karai Kasang jaw tawn da ai kawa ni hpe masat shagrau ai shani nhtoi, laban nawku lamang mung rai nga ai hku re. Nang jang ya mungkan ntsa hta chyawm gaw anhte nkau mi gaw kawa naw lu ai ni nga ai, nkau mi gaw kawa n lu sai ni nga ai, nkau mi gaw kawa bai tai nga sai ni mung nga nga ai hku re. Yang, dai ni kawa tai nga ni yawng hpe mung hkungga ai, anhte hpe shangai shaprat bau maka ai kawa ni yawng a chyeju hpe mung matut nna, myit dum, chyeju dum nga lu na matu mung rai rai nna, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte jawm n-gun la sa wa na re. Anhte sara kaba Eugene Kinkik i, anhte Wunpawng myu sha ni kaw wa du ai shaloi, shawng daw de lai wa sai bat tsun ai hte maren, ndai English hpyen du ni gaw Wunpawng myu sha ni wa mu yang, hpa baw hku mu a ta nga, ndai ni gade n na jang htum mat na sai re, shaning, 50 ning daram nga jang ndai ni htum mat na sai, ngu nna Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw dai hku mu ma ai da. Rai timung, sara Kinkik gaw Wunpawng myu sha ni hpe, dai 1837 ning grup yin kaw shi Wunpawng myu sha ni hte wa hkrum sai nga i. Shaloi shi mu nna, hpa baw tsun a ta nga jang, ndai Karai Kasang a maka ka nga ai amyu masha ni nga ai, ndai amyu masha ni hpang de, lawan ai hku na sasana sa galaw la ga, ngu nna American hkalup hpung de e laika sa ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw da, Karai Kasang a maka kap nga ai amyu ni re ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Rai yang, dai ni gaw anhte kawa nhtoi laban rai nga ai hte maren, Karai Kasang a maka mu lu ai Wa, ngu ai i, ndai ga baw hta anhte jawm n-gun la sa wa na re. Chyum laika anhte jawm hti ga, ndai gaw Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16, ndai hpe shawng hti ga i. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra wu ai. Tut na pru mat wa laika, daw kaba 16 kaji 12. Shana de nanhte shan sha lu na marin dai, jahpawt mung muk hte hkru kat na marin dai. Shaloi ngai nanhte a Karai Kasang Yehowa rai nga nngai gaw, nanhte chye lu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu, ngu nna Mawshe hpe tsun wu ai. Matut na Esaia 64 kaji 8. Rai timung, Yehowa e, nang gaw anhte a kawa rai nga ndai, anhte gaw ga kagam rai nga ga ai, nang gaw dipu sama rai nga ndai, anhte yawng na a lata a amu rai nga ga ai. Nanhte Karai Kasang a maka, Karai Kasang gaw kaning re wa re ngu ai ndai lam hpe tsun ai lam re ai, Karai Kasang a maka ka nga ai. Karai Kasang gaw ning re wa re ngu hpe dai ni anhte kawa ni hta mu lu ai lam hpe dai ni anhte jawm n-gun la na, kawa ni a chyeju hpe mung bai dum na, Karai Kasang e mung grau nna kamhpa manoi manat sa wa lu na matu, anhte jawm n-gun la na re. Anhte Karai Kasang gaw kaning re wa re ngu ai lam hpe yu ai shaloi, ndai nambat langai, tsawra myit rawng ai wa re ai, da, Karai Kasang gaw tsawra myit rawng ai wa re ai. Myit anhte hti mat wa ai, Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 kaw yu ai shaloi, Karai Kasang gaw tsawra myit hte hpring ai, dai ni mungkan ting hpe tsawra ai Karai re, mungkan masha ni yawng hpe grai tsawra ai Karai re ai. Dai majaw, shi a kasha shingtai hpe jaw nna, dai ni anhte mungkan masha ni hpe yubak kaw na hkye la ai, ngu ai lam hpe anhte chye chyalu rai sai i. Anhte gaw ndai Karai Kasang gaw dai ni mungkan masha ni hpe tsawra ai zawn, dai ni kawa, wa ngu ai ni mung da, anhte kasha ni, nta masha ni hpe tsawra ai ni rai nga ma ai, da i. Ya, grau na anhte Wunpawng myu sha ni kaw gaw hpa baw byin chye ta nga, anhte kawa la ni, kawa tai ai ni gaw, tinang a nrum tau jan rai na kun, kasha rai na kun, nta masha ni hpe, "Nang hpe ngai tsawra ai yaw, nta ma ni e tsawra ai yaw," ngu na tsun ai ga si wa grai taw ai hku nga, nau n lu pru ai, n gwi pru ai, ndai lam law law nga. Nga jang dai ni kawa ngu ai ni gaw da, tinang a kasha hpe, nta masha ni hpe, tsawra ai ngu na n-gup aga hte n tsun ai rai timung, anhte kawa ni gaw arawn alai hte ma, madun ai ni rai ma ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Dai majaw gaw, kawa ngu ai ni gaw tinang a nta masha ni hpe tsawra ai ni re, tsawra nga ai, ndai hpe anhte myit dum na matu mung ra ai hku re. Dai majaw gaw, nambat langai hta, Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe tsawra ai zawn, anhte kawa ni mung anhte langai hkrai hpe tsawra nga ai ni re, ngu hpe e galoi mung bai myit dum nna, kawa chyeju hpe bai dum, Karai Kasang e mung grau nna bai kamhpa na matu nambat langai hta n-gun jaw mayu ai hku re. Nambat lahkawng hta gaw, bau maka ai wa, Karai Kasang gaw mungkan masha ni hpe bau ai, jaw ai Karai re ai, ngu ai lam hpe anhte jawm bai anhte yu na re ai. Ya Karai Kasang gaw mungkan hpe nnan hpan shalat dat ai ahkying aten kaw na, Adam yan Ewa ngu ai shinggyim masha hpe hpan dat na, dai hku mungkan kaw majoi n tawn da hku nga. Ndai Adam yan Ewa ngu ai shinggyim masha mungkan ga ntsa de pra sa wa na matu, shi hpan sa wa na matu, shawng ningnan daw de Karai Kasang gaw nhtoi manga ya tup hpan lajang ai magam amu hpe galaw ai. Shi aten hte shi, shi shani hte shi rai na, ndai hpan lajang ya ai lam ni hpe Karai Kasang galaw ai. Shinggyim masha ni hta ra ai lu na sha na lam mahkra hpe mung hpan ya ai Karai re ai, ngu ai lam hpe anhte ndai hpan da ai maumwi kaw anhte mu mada lu ai hku re. Dai hte maren ya Myit Pru Mat Wa laika daw kaba 16 kaji 12 hta anhte yu ai shaloi gaw, hpa baw lam mu mada lu ta nga jang, Israela amyu masha ni Egutu kaw mayam prat kaw na wa ai hkrun lam, nam maling kaw, ya shanhte Egutu mung kaw naw nga yang gun wa ai malu masha ni lam kaw ma mat ai. Dai zawn na ma mat wa ahkying aten na Karai Kasang gaw shanhte hpe hpa baw hte bau ma ta, mana muk hte e, jahpawt ahkying aten hta mana muk jahkrat ya ai, shana rai jang prang u, malu masha hte e shanhte hpe nam maling kaw e woi ai, ngu ai hpe e mu mada lu ai. Ndai gaw Karai Kasang gaw shi a, shi tsawra ai masha ni hpe bau ai Karai re, ngu ai ndai lam hpe mu mada lu ai hku re. Dai hte maren ya dai ni kawa ngu ai lam ni hpe anhte bai myit yu ai shaloi gaw, kawa ngu ai ni gaw dai ni dinghku a dum nta masha ni a lu na, sha na, bu na, hpun na, lit hpe e la ai kawa ni re ai, ngu ai hpe mu mada lu ai. Ya grau na anhte Wunpawng myu sha ni gaw anhte bum ga kaw nga ai ni re ai, yi sun hkauna galaw sha ai ni nga ai, law law yi sun hkauna ni galaw shaloi gaw pu ai ba ai lam ni law law nga ai. Dan jang anhte kawa ni, nkau mi gaw hpaji chye na myu ga de chye yu wa ni nga, nkau mi gaw laika hpaji ngu hpa re ma n chye, n lu sharin ga ai. Rai timung, dinghku shang rai nna, tinang a dum nta masha ni hpe e, lu na sha na hpe shi lit la ya ai, ngu ai, ndai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Anhte kawa ni, tinang a nta masha ni, kashu kasha ni, lu na sha na hpe shi lit la ai majaw, ya ndai Wunpawng myu sha ni kaw e, ndai hku hku ai aten ni law law nga lai sai hpe myit dum ai i, yu li hku ngu ai lam anhte kaw nga lai sai i, ndai yu li hku ngu ai shaloi anhte gaw naw kaji ang ai i, ndai katun langai mi mu hti hku nga katun sumla langai mi, mu hti re shaloi gaw ndai katun, Jinghpaw katun re i, ndai yu li hku hte seng ai katun, na anhte kaba ni mu yu na sai ngu shadu ai, ndai yu li hku byin ai majaw dum nta ni lu na sha na n lu ai, dan jang gaw nam de sa na nai kadung sa htu sha ra ai lam hpe mu ai, jang gaw, kanu sa htu, kawa sa htu re ai hku rai nga ai. Dai ni mi hta gaw, i, kanu mung ma ni a matu ngu nna, i, nai kadung sa htu ai da, i. Dan jang kawa mung sa wa ai, ndai yawng mare ting ting nai kadung jawm htu ai re majaw, nai kadung grai taw wa sam ai. Dan jang gaw, kawa shi mung n lu re ai majaw, nta de kaw wa, ten gaw du wa, shana de kaw du wa, i, nta na ma ni, nta masha ni shat ni kaw si nga dawng, ngu nna, i, shi myit tsang ai. Dai majaw gaw, nai kadung gade tam tim n mu ai, nga i, dan jang shara mying kaw e masha langai mi nai kadung htu taw nga ai, dai sa mu nna, shi gaw dai nai kadung kashun la mat wa ai, dai masha hpe mung shi adup sat kau da ai, ngu ai i, katun dai mu ai hku rai nga, nta du rai nna, nta kasha ni hpe wa san ai i, ya, na nu gara de sa wa sani, kaning rai sani, ngu yang, anu mung nai kadung htu sai, n wa shi ai, i, nam de dai hku sa mat wa sai nga jang, shana mung shana tup n wa, hpang jahpawt mung n wa rai jang, bai sa yu yang, dai shi adup sat kau da gaw, ni shi nta na nrum tau jan rai taw ai nga i, dai katun mu hti ai hku rai nga. I, nga jang gaw, nta masha ni lu na sha na, i, hpaji chye ai mi rai n rai, n chye ai mi rai n rai, yak hkak ai aten ni hta rai timung da, i, kawa ngu ai ni gaw, tinang a dum nta masha ni hkru kat na matu, magam bungli galaw ai, ngu ai lam hpe mu mada ai. Ya mi yet tsun na, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, htaw, bum ga kaw nga na hpa baw galaw ta nga jang, yi, i, mam yi galaw ai ni nga ai, anhte loi mi pa ga de nga ai ni gaw, hkauhting hkauna galaw sha ni nga ai. Anhte hkauhting hkauna galaw ai ni hpe yu re shaloi gaw, i, kalang ta nan, lamu ga gaw hkauna n byin taw ai, i, yawng hka n nga ai shara hkan mung nga na, loi mi lahkyawn lahkyawn re bum lahkawng lapran kaw loi mi pa ai shara ni nga na, i, dai ni hpe htu shara ra rai nga i, ya na zawn back four ni mang hpa n nga rai timung, ata hte, i, shanghkawp lang nna, ndai na lawk galaw ai, i, na lawk laning mi kachyi mi waw, laning mi kachyi mi waw rai nna, nta masha ni ya nkau nta mi gaw na lawk kate kaba ba re ai ni, lu ai ni nga ai hku rai nga i. Ndai gaw, kawa tai ai ni n-gun dat nna, dai ni dum nta masha ni, kashu kasha ni hpe e lusha hte bau maka ai garai, kawa ni re ai, ngu ai lam hpe, Karai Kasang a maka hpe, ndai gaw anhte kawa ni hta e mu mada lu ai hku re. Dai majaw gaw, i, kawa ni anhte hpe lusha hte bau ai kawa ni rai ma ai, ngu ai hpe mung matut nna chyeju dum rai nna, Karai Kasang hpe mung grau nna kamhpa chyeju shakawn na matu, nambat lahkawng hta n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hta gaw, shading sharai lam madun ai kawa. Karai Kasang gaw da i, ndai shi hpan tawn da ai masha ni hpe mung da, shading sharai lam madun ai wa re da. Anhte Karai Kasang hpe hpa baw ngu tsun a ta nga jang, sagu rem wa ngu nna tsun ai, nga i. Karai Kasang hpe sagu rem wa rai ndai, sagu rem ai, sagu ngu ai ni gaw, i, grai tsan hkra ma shanhte n mu ai, i, pe shi laman hta sha shanhte gaw dai kaw mu nna, dai hte gaw shawng na wa gara de sa yang gara sa hku rai nga. Dan jang, sagu rem ni gaw shanhte sagu daw hkrawng loi mi magaw magaw re hte e, shanhte gaw ndai sagu rem ra ai, da, ndai sagu ni hpe, i, n re de sa wa jang mung ndai daw hkrawng ni hte, dai de lam shut wa sai nang de bai, nga na i shading dat ra ai. I, kalang brang le, ndai hka hkawng hkan e hkawn taw nga jang, dai hka hkawng kaw du shaw la na matu magaw magaw re hte shi daw hkrawng hte bai shaw la re ai, i, sagu rem ni dai hku galaw ai. Karai Kasang hpe mung sagu rem wa rai ndai, ngu nna tsun ai hku rai nga, dai majaw, lam dam chye wa sagu ni hpe shading sharai ai wa re ai, ngu nna, i, ndai, anhte ndai chyum mungga hta gaw Karai Kasang e dai hku nna tsun ai, dan na, dibu sama, dibu sama mung re ndai, ngu na mung tsun ai hku rai nga ya, anhte gaw kagam ga re ai, da, Karai Kasang gaw dibu sama rai nna, i, ndai dibu hpe sama galaw ai, i, sama ma rai nna, dibu ni tsawm hkra mung amyu myu galaw hku rai nga. Ya, anhte hpu gaw hpungtau Tu Awng a kanau, anhte hkau gun bu gaw ngai ning mi dibu galaw gaw sa nga yu ga hku rai, ngai chyawm gaw lapyin n rawng na n galaw yu ga ai. Yang dai gaw e, hpunau myen ni law law, shanhte hpe shap na dibu hpe sama ai hku rai nga i, dibu amyu hpan ahkum hkra rai nna dibu sama ai wa gaw, kaning re sumla ra a ta i, kaning re, nanhte yung gaw dai ka tawng hta rai nga, ka tawng dai hpe i, ndai dibu sama wa shi lata hte e, shading hkrai shading rai nna ndai, myen hku nga punghpaw hku rai nga i, magyi shang dat yu, bai magyi pru dat yu, shi ta kachyi mi hte sha ndai galaw dat ai hte mahkra ndai byin mat wa ai i. Karai Kasang mung da dai ni dibu sama re ai, da dibu sama wa re majaw gaw, shi a masha ni hpe mung da i, gara hku byin shangun majaw shi lam woi ai, i, shading ai wa rai nga ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku re. Rai jang dai ni dinghku kata kaw mung anhte kawa ngu ai ni gaw, i, dum nta masha ni hpe shading sharai ai, lam matsun ai, i, n re de rai wa jang mung shading dat ai kawa ni rai ma ai, ngu ai lam hpe e, mu mada hku rai nga. Rai jang anhte kawa ngu ni chyawm gaw dinghku kata gaw, majoi nau n tsun ai hku rai nga ai, ya hte ndai laman gaw anhte kawa ni hte seng ai ni, i, online tsa hkan e grai mu. Rai jang gaw, daw malawng kasha ni gaw hpa baw tsun na ta nga, anu yan awa hpe kadai hpe grau tsawra nga jang, anu hpe grau tsawra law ngu na yawng law malawng gaw dai hku ngu na htai ai da i, kasha ni yawng gaw hpa majaw ta nga, kanu ni gaw ga ngwi ga pyaw ni ma, tsun ai galoi mung i, ma ni hpe e, ndai hpa baw ngu na grau ni htep ai hku na tsun ai. I, kawa ni gaw majoi mung bai n mai shaga, majoi shaga abrawp jang gaw hpa baw rai wa kun nga i, myu mi de bai myit wa na bai tai. I, dum nta masha ni hpe bau ra re majaw gaw ja gumhpraw tam hkawm ra, amyu myu dai majaw, kashu kasha ngu ni gaw, ndai kawa hta kanu hpe grau tsawra ai ni rai ma ai. Rai timung, kawa ngu ai ni mung da dum nta masha ni hpe shading sharai ai, lam woi matsun madun tsawra ai ni rai ma ai da i, n-gup aga hte n tsun ai rai timung, ndai lam, tsawra ai ni shading sharai nga ni re ai. Anhte ma langai mi hpe, ma langai mi galu kaba wa lu na matu gaw, ndai kanu a tsawra myit, kawa a tsawra myit rai nga hta, kawa a tsawra myit gaw da, ma ni a matu shimlum lam hpe grau nna jaw ya ai, ngu ai lam hpe e mu mada lu ai hku rai nga ai. Kanu sharin ai hte kawa sharin ai gaw hpa baw shai wa ta, kanu ni gaw mayat tsun ai, shani shana tsun taw re majaw, ma ni gaw shai hpa zawn n nawn wa ta i, anu hpe kadai yen tsun taw ga rai nga ai, ngu nna, ya, majoi mi sha madat shalai kau ten mung nga ai da. Nga jang ndai dinghku langai mi kaw gaw hpa baw byin a ta nga jang, kawa gaw ndai hpakan ga de shi ayen na lung ra i, hpakan ga gaw lung nna shi gaw ja gumhpraw wa tam ai. Nga jang kasha la kasha masum re hku rai nga ai, kawa la kasha masum re ai kaw e, ndai magam, manaw hpe gaw shi naw kaji yang shi aten jaw nna sharin shaga lu ai hku rai nga ai, kaji jahtum wa hpe gaw shi aten nau n lu jaw ai, shi hpakan de ja gumhpraw tam lung mat wa ai, nga shaloi, ndai na wa shaloi gaw, ndai kasha kaji htum ndai wa gaw kanu hte law malawng nga ai shaloi, hpa baw rai wa ta nga yang, shi gaw n hkru n kaja ai lam hpe law law galaw wa ai, grau nna ndai nang hpam lusha ni hpe shi grau law law sha wa ai hku rai nga ai shaloi, kawa ndai lam hpe ndai kasha wa lai mat ai ngu ga le, ndai hkaya kaba tai mat wa shaloi she, shi gaw dai lam hpe shi chye ai i, chye na, shi madu jan hpe mung wa tsun ai i, atsawm sharin u ngu yang, n sharin ai, nga na, ten shalai kau ai lam nga ga ai i, anhte kawa ni ngu gaw kasha ni hpe dum nta gaw grau nna law law shading sharai ra ai ni re ai, ngu ai lam hpe shi sakse hkam ai lam hpe tsun dan ai hku re i, dai ni kawa ngu ai ni gaw i, Karai Kasang dai ni shi a amyu masha ni hpe shading sharai ai zawn, anhte kawa ni mung anhte hpe lam shading dat ai ni law law nga na re i, dai ni anhte kawa a lam ni hpe bai anhte myit dum ai shaloi, anhte kawa ni anhte hpe gara hku rai nna lam woi matsun madun sharin ai, kaning rai anhte hpe galu kaba wa ra lu yaw, kaning rai ra lu yaw nga galoi mung tsun ai kawa ni rai ma ai, da i ya. Moi de na lam ni mung loi mi bai nhtang myit yu ai hku rai nga ai, anhte moi de Wunpawng myu sha ni gaw hpa baw byin a ta nga jang, ndai bum nta shagu, anhte Wunpawng myu sha ni nga ai nta shagu dap hkun ngu ai nga ai i. Ndai dap hkun ngu gaw nta kata kaw i, nta dawdap, ndai dawdap kaw e dap hkun tawn tawn da. Ndai dap hkun kaw e nta masha ni gaw, shat gawk de shang ai ni shang rai na, shana de shat sha ra ni sha, sha ngut sa i nga jang yawng dap hkun makau kaw wa hku nga, dap hkun kaw wan shit, wan wut tawn da rai na, wan dai hte kaga, ndai wan ni mung law law n nga ai i, moi de gaw hpyawng tai n nga, ye nan si kawk pyi garai n nga ai ten ni mung nga sai hku nga, dai dap hkun kaw na wan nhtoi hte nta masha ni dai dap hkun grup grup kaw wa dung hku nga ai i. Anhte mung lai wa sai bat tsun ai hte maren, mam hkai sa rai jang gaw, nau pu ma jang hpa pyi n kam galaw i, gawda majoi mi ha shin la rai na, dai dap hkun kaw wa kra la, lum sa i, nga jang gaw yup rai sai rai nga i. Ndai dap hkun gaw anhte wa dung nga ai ten, anhte kawa tai ai ni gaw, sharin shaga hku rai nga i, shading sharai, dai ni nang dai de sa ai kaw gara hku byin a ni, i, anhte kahpu ba gaw, nta ting a lit hpe awa lahpa galai la ai rai nga, dan jang shi gaw, nta bungli ni galaw shaloi gaw, ndai hkra du sai, ndai mam hkai ten kun, i, hkainu hkai ai ten kun, dai hkainu hkai gaw nai galaw ra ai kun, hpa baw galaw ra kun, ngu ai ndai lam ni shi ten de shi nga hku rai nga. Ndai ten gaw, san ai hpe myit dum gaw, dai ni ma tawng nang dai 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 i galaw sani. I, dai ni ndai n galaw jang gaw hkra du sai, ndai hkra hpang hkrat masai nga jang gaw, hkai n mai ndai ni n du wa ai. I, dai hku na le, shi aten de shi dum nta ndai dap hkun kata kaw jawm sharin ai, shading sharai ai lam ni hpe galaw lai ai hpe e myit dum ai hku re. Rang ya prat, dai ni anhte bai kawa bai tai wa, anhte prat ni du wa shaw, dap hkun mung n nga mat ai hku rai nga. I, dap hkun mung n nga mat na, nta masha shada mung nau n hkrum wa, kadai mung gade hpung hte hkrai hkrai rai sai i, kadai mung gade rai pa hte hkrai hkrai, yup wa, shat sha ngut ai hte gaw, i, kadai mung gade yup gawk kaw sha rawng mat, i, tinang yup ra kaw kaleng taw na, tinang rai pa sha kajam mat, yup rawt wa jang mung, dai chyu sha rai mat rai na gaw, nta masha shada nau n hkrum wa hpe e myit dum ai hku re. I, nan jang gaw, dai ni kawa ngu ai ni gaw, anhte hpe lam matsun madun sharin ai ni, shading sharai ai ni re ai. Karai Kasang anhte hpe lam matsun madun sharin nna, i, lam shading dat ya zawn, dai ni kawa ngu ai ni mung, anhte hpe e lam shading ya ai ni re ai, ngu ai lam hpe e myit dum na, kawa chyeju hpe mung myit dum, i, Karai Kasang hpe mung matut na, kamsham noi manat nga na matu, nambat masum hta n-gun jaw mayu ai. Nambat mali hta gaw, machyi hkam ya ai re ai, i, machyi hkam ya ai. Karai Kasang gaw dai ni shinggyim masha ni hpe hkye la na matu i, shi a kasha shingtai hpe jaw ai. Ndai kasha shingtai shinggyim hkumhkrang dagraw nna, shinggyim masha ni hpe hkye la ai shaloi, grai nni nkri rai nna, shi machyi hkam ya ai. Anhte The Passion of Christ ngu ai zatka sumla hkrung hpe yu jang, anhte mu ai i, Madu Yesu Hkristu kade daram ndai tsin yam hkrum ra, ndai garai Yesu Hkristu shi ye n rim hkrum ai aten hta shi Gethsemane sun gaw akyu sa hpyi ai ngu hpe anhte chye i, ndai kade daram machyi tsin yam hkam ra na ngu ai hpe shi atsawm chye ai dai majaw gaw, ndai gawm hpe shalai kau ya rit, ngu nna pyi Yesu Hkristu akyu hpyi ai. Rai timung, Karai Kasang nang ra ai hku rai u ga, ngu nna i, jahtum shi ndai machyi makaw tsin yam e adup zingri ai lam ni hpe shi hkrum ai, wudang kaw e shi jahtum jen sat si hkam ai kaw du hkra, mungkan masha ni hpe hkye la na matu shi machyi hkam ya ai wa re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai. Nga jang ya ndai machyi hkam ya ai i, Madu Yesu Hkristu a si hkam ya ai lam hpe hpa baw nga tsun a tang, sacrifice, i, sacrifice ngu ai ndai hkungga tai na shi machyi hkam kau ya ai ngu gaw, tsawra myit majing hpe madun dan ai lam re ai, da i, true love ngu ai ndai tengman ai tsawra myit hpe madun nna, shi a hkum hpe machyi hkam kau ya ai lam hpe e anhte mu mada lu ai. Karai Kasang gaw dai ni mungkan masha ni hpe hkye la na matu, shi nan i machyi hkam na mungkan masha ni hpe hkye la ai. Dai ni gundung hku kata kaw mung da, gundung hku kawa ngu ai ni gaw, dinghku dum nta masha ni myit tsun ai, e, lam magup amyu myu ndai lu na, sha na hpa, ndai rawt jat wa na, amyu myu a matu kawa ngu ai ni gaw machyi hkam ai ni re ai, ngu ai hpe myit dum na matu ra ai hku re. Kawa ni a machyi hkam ai majaw, kawa ni i hkauna galaw yang grai ba ai, i, anhte ya bum ga na hku naw tsun ga le i, hkauna galaw na matu ngu ai wa ndai hkauna shang na matu nga lang ra ai. I, nga lang ai shaloi gaw, ndai grai pu ba ga kaw kanaw ra ai, i, na htai jum ai mung, i, n-gun bang ra ai, i, jahpawt yup rawt wa hte galaw shani, nga ni mung shat shani nga jang, nga ni shat sha rai majaw, shani gaw nga bai dat ra ai majaw, jau de gade n kam timung rawt rai nna, na htai jum ai, hkauna shang ai, madi ai, marang mi htu yang htu, hpa mi rai n rai, shi aten kaw ndai lawan galaw ra ai, i, dai majaw, shanhte a n-gun gaw atsam marai, ya ni bum ga de gaw nga ni gaw, nau n hpum ai hku rai nga ai, shanhte gaw hpa majaw ta nga hkauna shang ai ten jahkrau kawa la tai ni lasi dingma ai, hpa majaw nga n-gun dat ra ai, i, ba ai, pu ai, ba ai, hka kaw e, i, ga hte rai nna, bungli galaw sha rai majaw gaw, i, grai, shanhte yu yang gaw grai n-gun rawng na zawn byin n rai mat hkra rai, nanhte hkauna shang ten gaw ndai hku byin ai hku rai nga, machyi hkam ai ni rai ma ai, dinghku a matu. Nta masha ni lusha na matu machyi hkam ya ai ni re ai, hkyi ba hkam ai ni re ai, kalang marang gaw kawsi hkam ai ni mung rai ma ai. Dai ni anhte kawa ni a lam hpe anhte myit dat yu shaloi gaw, ndai hku lam ni hpe mu mada lu ai hku re. Machyi hkam ya ai, Karai Kasang gaw dai ni mungkan masha ni hpe tsawra nna, shi machyi hkam ai sum, dai ni anhte a dinghku nta masha ni rawt jat wa na matu ya, ndai zawn na anhte tsawm tsawm htap htap, maigan mungdan hkan e lu nga hkawm na matu mung, anhte kawa ngu ai ni, anhte a matu machyi hkam ya na, anhte hpe ndai jaw lu jaw sha dat ai, bau maka dat ai, ndai lam ni a majaw, dai ni anhte gaw shi hte shi anhte galu kaba wa ai ngu ai ndai hpe, ya anhte kawa ni mung, anhte dum nta a matu machyi hkam ya ni re ngu hpe myit dum nna, kawa a chyeju hpe mung matut nna shakawn, Karai Kasang hpe mung kamhpa rai na matu nambat mali hta n-gun jaw mayu ai. Nambat manga ngu na jahtum nambat hku na gaw makawp maga ya ai lam hpe anhte n-gun jawm la na re. Karai Kasang a mying shingteng law law nga ai hku rai nga in, dai shanhte ndai Hebre ga hku na, Karai Kasang gaw kaning re kaning re wa ngu na tsun ai. Shaloi gaw, ndai Karai Kasang a mying langai mi hpe gaw, Elohim Shomri ngu na ma tsun ai da. Elohim Shomri ngu gaw, God my protector, Karai Kasang nye a makawp maga ai wa re ai, ngu na mung Karai Kasang e dai hku na tsun ai hku rai nga. Ndai n hkru n hkra ai asak hte seng nna hkra wa ra ai aten ni hta e makawp maga ai, n hkru n hkra ai hpyen wa sa wa na shaloi makawp maga ai, ngu ai, ndai gaw Karai Kasang shi anhte hpe galaw ai, ndai makawp maga ya ai magam bungli hpe galaw ai Karai re ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re i. Dai maren mung da, dai ni kawa ngu ai ni gaw dum nta masha ni hpe shi makawp maga ai nga i. Ya, ndai num feminist theology tsun ai ni gaw, hpa baw tsun a ta nga, nanhte kawa la ni da, i Wunpawng amyu sha ni hpe tsun, nanhte kawa la ni gaw da, yi sa na nga yang mung, nhtu n-ga sha hpai ai da. Anhte num ni gaw da, ma lu ai, ma gun ai ten nga yang mung, shawng kaw mung, ma gun da da, kasha shangai jang mung, ma ngai ming naw naw, makau kaw naw ba na kun, dai kaw shani, yi kaw sa sha na matu, ndai lusha mung htingga kaw naw gun rai na anhte sa ga ai. Anhte num ni hkrai hkrai, nanhte la ni anhte hpe grai dang sha ai, nga na tsun ma ai hku rai nga ai shaloi gaw, hpa ga kaw na sha prang awng ngu wa ning nga tsun ai hku nga, dai, nanhte yu yang chyawm gaw dai hku rai na re, rai timung, anhte la ni, kawa la ni gaw dai hku n re lu. Lama na ama ba taw, htingga gun taw re shaloi, matse labye htim sa wa yu le, gara hku di na, i, jang galaw hprawng kau ta ra rai nga i. Rai timung, nanhte ni madaw, ma ni gun kau, lusha ni gun, anhte gaw nhtu n-ga hpai na hkawm ai re majaw gaw, matse labye sa wa jang i, lawan wan nhtu lu shaw na, lawan gasat la lu na matu she re ai, nga na bai tsun ai hku rai nga i. Ni kawa ni gaw, tinang a nrum tau jan nta masha ni hpe makawp maga ai wa re, nta masha ni shimlum lam lu na matu, nta masha ni atsawm sha yup hkring sa lu na matu, pyaw pyaw hte nga lu na matu, kawa ngu ai ni gaw, nta masha ni hpe shimlum lam lu na matu, makawp maga ai ni rai ma ai, ngu ai lam hpe myit dum na matu n-gun jaw mayu ai hku re. Dan jang gaw ya dai ni, anhte nkau mi gaw kawa tai ai ni nga ai, anhte yawng hkra mung kawa lu ai ni hkrai re, kawa tai ai ni mung kawa lu ai ni hkrai re, yawng hkra gaw kawa ngu ai lu ai ni hkrai re majaw, dai ni anhte kawa ni, anhte kashu kasha ni hpe kaning rai nna bau maka ai, anhte hpe kaning rai nna tsawra ai, anhte hpe kaning rai nna lam shading sharai nga ai, ngu ai ndai Karai Kasang a mungkan masha ni a matu galaw ai maka hpe, dai ni anhte kawa ni hpe a ntsa hta anhte mu rai nna, dai ni anhte kawa ni hpe grau nna chyeju dum na matu, Karai Kasang e mung grau nna kamsham na matu, n-gun jaw mayu ai hku re. Dan jang gaw anhte kalang marang gaw, kawa nhtoi kaw sha, anhte gaw kawa chyeju ni hpe dum ai law ngu nna tsun mayu ai. Law malawng dai hku tsun chye ai hku rai nga. Dai ga anhte kawa ni anhte hpe kaning rai nna, anhte hpe lam woi matsun madun ai ngu ai lam hpe anhte shani shagu na anhte sak hkrung hkawm sa lam hta, ya, aw, anhte wa rai yang gaw, ndai hku, ndai hku rai ga chye ai wa, ngai hpe ndai hku, ndai hku byin ga chye ai, ndai hku na sharin ga chye ai wa, ndai lam ni hpe anhte shani shagu na anhte sak hkrung hkawm sa lam ni hta mung, bai myit dum rai nna i, awa kawa a ndai lam woi matsun madun ai, sharin ai lam ni hpe grau nna bai myit dum shingran nna, Karai Kasang a chyeju hpe mung grau nna kamhpa, manoi manat let asak hkrung ai ni byin tai sa wa ga, ngu na i, Karai Kasang a maka mu lu ai wa ngu ai mungga hpe tawn tsun nna, ni kawa ni a chyeju hpe mung myit dum shakawn let mungga hpe ndai hte mi tawn tsun ai re, chyeju kaba sai.